Mata upo e fitu. Ua tofia hanani ma hanania e pule. O tangata na oae mai Papelonia. Ua uma o na ati o le pā. Ua fatuina fo i pui pui. Ua tofia fo i leo faitotoa ma e pepese. Ma salevi. Ona outu ina atu le ia hanani lo uso. Ma hanania le li e pule i le olo. E pule i Yerusalema. Awa o le tangata wha maoni ia. Ua sili fo i lo na matau i le atua i lo le toa tele. Ua ufa i atu fo i a te ila ua. Awa ne i te talaina faitoto o Yerusalema se ia vevela le la. Ia lato pui pui fo i faitoto a ma wha mauai. O la o tutu wai. Ma ia tofia leo o eno nofo i Yerusalema. Taito atasi lo na leonga. Taito atasi fo i lo na lumafale. Ua vala fo i le a ai ma le lautele. A ua toi titi tangata iai. E le i fai a fo i fale. Na tuina mai e lo ua tua i lo uloto. E whaapotopoto ia lii ma fai pule ma le nuu. Ina ia tusinga faina i latou e tusa mo latou tupunga. Na o maua fo i le tusi o ngafa o ena o ae le amatanga. O na o iloa lea o lo tusia iai ua whapea. O i latou nei o tangata o le tu malo na o ae ai le tawhianga. O le tawhianga le na ave ne puka nesa le tupo Papelonia. Na latou to e fo i mai fo i Yerusalema ma Yuta. Ta itasi lo na ai. O na o mai ma seru Papelu. O Yosua, o Nehemiah, o Aseraia, o Raamia, o Naamani, o Moretekai, o Pilesana, o Mesepara, o Pikevai, o Nekuma, o Paana, o le Faitauina fai o tangata le nu o Israelu, o le whanaunga Parose, e lua afe, e toa se lau, e toa fitunga fulu ma le toa lua, o le whanaunga Sefatia, e tolu se lau, e toa fitunga fulu ma le toa lua, o le whanaunga Araka, e ono se lau, e toa limanga fulu ma le toa lua, o le whanaunga Paka Moapi, o le whanaunga ia Yosua ma Yoapu, e lua afe e valu se lau ma le toa se fulu ma le toa valu, o le whanaunga e lama, e tasi le afe, e lua se lau ma le toa limanga fulu ma le toa wha, o le whanaunga Satu, e valu se lau, e toa whaanga fulu ma le toa lima, o le whanaunga Sakai, e fitu se lau ma le toa ononga fulu, o le whanaunga Penui, e ono se lau, e toa whaanga fulu ma le toa valu, o le whanaunga Pepai, e ono se lau, e toa lua fulu ma le toa valu, o le whanaunga Asekata, e lua afe, e tolu se lau, e toa lua fulu ma le toa lua, o le whanaunga a Tonikama, e ono se lau, e toa ononga fulu ma le toa fitu, o le whanaunga Pikevai, e lua afe, e toa ononga fulu ma le toa fitu, o le whanaunga Atini, e ono se lau, e toa limanga fulu ma le toa lima, o le whanaunga Atere, ma ia Esekia, e toa ivanga fulu ma le toa valu, o le whanaunga Hasumu, e tolu se lau e toa lua fulu ma le toa valu, o le whanaunga Pesai, e tolu se lau e toa lua fulu ma le toa wha, o le whanaunga Haripa, e tasi le se lau e toa se fulu ma le toa lua, o tangata o Kipeona, e toa ivanga fulu ma le toa lima, o tangata o Petele e mama ne topa, e tasi le se lau e toa valunga fulu ma le toa valu, o tangata o Anatota, e tasi le se lau e toa lua fulu ma le toa valu, o tangata o Petea se mau, e toa whaanga fulu ma le toa lua, o tangata o Kiriata Yarima, o Kafira ma Perota, e fitu se lau e toa whaanga fulu ma le toa tolu. O tangata o Rama ma Kipea, e ono se lau e toa lua fulu ma le toa tasi, o tangata o Mekemase, e tasi le se lau ma le toa lua fulu ma le toa lua, o tangata o Pete lima ai, e tasi le se lau e toa lua fulu ma le toa tolu, o tangata o le tasi nepo, e toa lima nga fulu ma le toa lua, o le whanaunga le tasi e lama,
e tasi le afe e lua se lau e toa lima ngafulu ma le toa faa. O le whanaunga harima e tolu se lau ma le toa lua fulu. O tangata o Yeriko e tolu se lau e whaanga fulu ma le toa lima. O tangata o loto o haatito ma ono e fitu se lau e toa lua fulu ma le toa tasi. O tangata o senaa e tolu afe iwa se lau ma le toa tolu ngafulu. O le au faitaulanga o le whanaunga e ye taia o le aingo Yosua. E iwa se lau e toa fitu ngafulu ma le toa tolu. O le whanaunga i mere e tasi le afe e toa lima ngafulu ma le toa lua. O le whanaunga a Pasura e tasi le afe e lua se lau e whaanga fulu ma le toa fitu. O le whanaunga a Harima e tasi le afe e toa se fulu ma le toa fitu. O sa le vi o le whanaunga Yosua makata me Eli. O le whanaunga ia Hotavia e toa fitu ngafulu ma le toa faa. O e pepese o le whanaunga a Safo e tasi le se lau e whaanga fulu ma le toa valu. O leo leo whaito toa o le whanaunga a Saluma, o le whanaunga a Tere, o le whanaunga a Talemoni, o le whanaunga a Kupa, o le whanaunga a Hatita, o le whanaunga a Sopai, e tasi le se lau e toa tolunga fulu ma le toa valu. O le aune tini, o le whanaunga a Seka, o le whanaunga a Hasufi, o le whanaunga a Tapaota, o le whanaunga a Kirosa, o le whanaunga a Seaa, o le whanaunga a Patono, o le whanaunga a Lepana, o le whanaunga a Hakepa, o le whanaunga a Salemai, o le whanaunga a Hanana, o le whanaunga a Kitele, o le whanaunga ngā Kara, o le whanaunga a Reaia, o le whanaunga a Resina, o le whanaunga a Nekota, o le whanaunga a ngā Sama, o le whanaunga a Usa, o le whanaunga a Pasea, o le whanaunga a Pesai, o le whanaunga a Meunima, o le whanaunga a Nefasemo, o le whanaunga a Pakepuka, o le whanaunga a Hakupa, o le whanaunga a Harekuru, o le whanaunga a Paselita, o le whanaunga a Mekita, o le whanaunga a Haresa, o le whanaunga a Parekusa, o le whanaunga a Sesera, o le whanaunga a Timaka, o le whanaunga a Neseka, o le whanaunga a Hatifa. O le whanaunga au au na Solomona, o le whanaunga a Sotai, o le whanaunga a Soferete, o le whanaunga a Feruta, o le whanaunga i Ala, o le whanaunga a Tarekono, o le whanaunga a Kitele, o le whanaunga a Sefatia, o le whanaunga a Hatili, o le whanaunga a Pokerete, o le Sepaima, o le whanaunga a Amoni, o le aune tini uma, ma le whanaunga au au na Solomona, e tolu se lau e toa iwanga fulu ma le toa lua. O i lato nei na o ae, ai tele me laka, ma tele a resa, ma ki rova, ma atana, ma i mere. Au wa lato le ma whaia o na whailoa mai le a inga o lato tama, ma lo lato tupunga, peni isa ra elu i lato. O le whanaunga a tālaia, o le whanaunga a tovia, o le whanaunga a nekota, e ono se lau, e toa whaanga fulu ma le toa lua. O le au faitaulanga fo'i, o le whanaunga a hapaia, o le whanaunga a kosa, o le whanaunga a pasili. O le na whai a vai le tasi a whawhine o pasili le kiriata, sa ingoa fo'i o ia i lo lato wingoa. O i lato ia na sa ili i o lato tusi ngafa. Na tusi a i o lato ngafa, a ele i maua, sa ta uai i lato ua leanga, ua te ai ma le whaiva o whaitaulanga. Ua whai atu fo i a te i lato le li e pule, a uane i lato a ai i mea sili o na pa ia, se ia tu mai se whaitaulanga ma le urima, ma le tu mema. O le au whai o le whaaputupotonga uma, e whaanga fulu afe ma afe lua ma le tolu se lau ma le to ono nga fulu. Awa latou au na tane ma latou au na whawhine. Fitu afe tolu se lau e tolu nga fulu ma le toa fitu o i latou. Sa ia te i latou fo i o tane pepese ma whawhine pepese. E lua se lau ma le toa whaanga fulu ma le toa lima. O latou solo whanua. E fitu se lau e tolu nga fulu ma le ono. O latou whalata
e lua selau e fagafulu ma le 5 o kamela e faselau ma le 30 ma le 5 o asini e ono afe fitu selau ma le 20 o isi fo'i o mataisili ua latou fo'ina atu i le galuega ua fo'ina atu i le oloa e le ali'i e puli o tareki o auro e tasi le afe o ipo e 50 o ofu tino o faitaulaga e 5 selau ma le 30 o isi fo'i o mataisili ua latou fo'ina atu i le oloa mo le galuega o tareki o auro e 20 afe ma mina o ario e 2 afe ma le 2 o selau o mea fo'ina atu i latou ua totoe o le nu'u o tareki o auro e 20 afe ma mina o ario e 2 afe ma ofu tino o faitaulaga e 40 ma le fitu sa nonofo fo'i a latou a'ai o faitaulaga ma salevi ma leoleo faitoto'a ma e pepese o isi fo'i o le nu'u ma le aunetini ma isa la e lu'uma ua o'o fo'i le fitu o masina ua ia latou a'ai le fanauga a isa o ra'elu